Croeso i ail bennod Colli'r Plot, sef podlediad gyda'r sgwennwyr Manon Steffan, Siân Northey, Bethan Gwanas a finna fel llyngyr yn llusgon ara tu ôl iddyn nhw. Yn y bennod hon, da ni'n trafod strwythur a sut mae rhywun yn mynd ati i sgwennu stwff. Gyda llaw, roedden ni wedi recordio hwn cyn i ni gael gwybod bod Manon wedi dod yn bedwerydd ar resterfer o 3 yng Ngwobra Tir na Nog am ei chyfrol rhechu. Yn naturiol, da ni'n falch iawn ohoni, ac os garith i mlaen fel hyn, falle rhyw ddydd y gwneith i ennill rhywbeth. Dechreuon ni'r sgwrs gyda thrafodaeth am strwythur cyffredinol ac os ydyn ni'n gwybod o'r dechrau be'n union fydd yn digwydd yn ein gweithiau. Siân Northey, perchenog ieir delia ardal Penrhyn, oedd y cyntaf i gyfadda'r gwir. Nac, dwi'n siŵr di'r atab. Na, weithiau dwi'n gwybod bod na gymeriad yn mynd i oro gwneud penderfyniad neu ffindio rhywbeth allan erbyn y diwedd. Ond dydw i ddim yn gwybod, enghraifft, yn y tŷ hwn, o'n i'n gwybod bod Anna yn mynd i oro neu penderfyniad aros yn y tŷ neu gadael y tŷ, ond tan o'n i'n sgwennu reit yn y diwedd, o'n i'n gwybod be o hi'n di wneud. Ond os ga i ofyn felly, mae gen ti y tu cefn i chdi, mae gen ti 100,000 o post-it notes a rhyw index cards. Oes. Ydy heini mwyn cuddio'r llwch? Mae'r llwch arnyn nhw, maen nhw'n dal llwch, dwi'n di blannu hada tomatos yn am rhyw fus. Arbrawf, cos dwi'n deud o hyd bod fi eisiau trio plotio nofel, a dwi byth yn gwneud, a nes i drio, a diolch di gweithio. Sa rhywun arall yn plotio? Dwi di ffindio, os dwi yn plotio, dwi'n sgwennu'n llawer cyflymach, ond dwi ddim yn gymaint o hwyl. Achos, li, dangos yn hyn man, eisiau sbio ar hyn. Robert Frost edodd, no tears in the writer, no tears in the reader. No surprise in the writer, no surprise in the reader. A dwi licio cael y surprises na. Fel awdur, bod fi'n sgwennu enghraifft siwsi'n gwrach y gwyllt. O, gen i'n syniad beth i'n mynd i wneud nesaf. Ond ar i hi jyst cymryd drosodd. Dyn bob un o hyn o'n i'n mynd, yes, gob mawr. A mynd i'n welyn, di dychryn. Ond oeddech chdi wedi gweithio ar y cymeriadau? Nes ti weithio anu hi cyn sgwennu ei straeon hi? Rwfaint, ond, y bod yn onest, oedd hi'n tyfu wrth i mi oedd hi'n datblygu wrth i mi sgwennu, a mae hyn yn swnio'n arti-farti, ond mi nath i gymryd drosodd. A dyna nesgus i am sgwennu'r pethau nes i, cos siwsi oedd o ddim fi. Yndi, mae hyn yn arti-farti. Da ni gyd yn arti-farti. Callan yn plith ni, di hynna mae'n deud lot. Manon, sut wyt ti'n mynd ati? Dwi'n licio'r teitl yna. Diolch, Dafydd. Rhywun fath o Bethan, rili, ond dwi'n meddwl, dwi'n gorau nabod cymeriad yn gyfan gwbl cyn i fi ddechrau sgwennu. A dwi'n meddwl, dyna pam dwi'n sgwennu mor sydyn yn diwedd. Ydy, achos dwi wedi dod i nabod y cymeriadau'n iawn. A weithiau dwi wedi trio plotio pethau cynt, a mae jyst yn un peth arall iawn i byddu, yndi. Dwi'n jyst fynd, na, dwi'n meddwl licio'r gynllun yna. Na i wneud hyn lle. A mae'n reit eithafol efo fi. Pan nes i sgwennu Llechi, sydd yn nofel drosedd, a mae yna lofryddiaeth yn digwydd yna fo. O'n i'm yn gwybod, tan i fi sgwennu fo, pwy oedd wedi wneud. Felly, dwi'n just yn mynd yn bor. Mae fatha, gotcha ffilm am yr eildro, da. Be di pwynt? Cos ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn diwedd. Ond sut wyt ti'n dod i nabod y gymeriadau ta? Wel, dwi'n nabod nhw ar lefel fel swn i'n nabod person go iawn. Ti byth yn gwybod bod mae person go iawn yn mynd i wneud yna goes. Mae nhw dal yn gallu synnu chdi. Ond sut ti wedi creu y cymeriad yn lle cyntaf? O, maen nhw jyst yn dod, dydy, ti'n gwybod? Weithiau, os dwi'n cael traffarth efo un, na i fynd i farchnad Machynlleth, ac y marchnad Machynlleth, mae yna foi yn gwerthu hen gardiau post a bethau, a mae gyda fo focs o hen ffotograffa yn dweud people 25p. A na i edrych trwy'r lluniau yma, a na i ddewis, hwnna di'r cymeriad yna, na i brynu nhw, a wedyn mae gyda'r llun, ond dwi byth yn dangos y llun i unrhyw un, ond mae hynna'n helpu fi dda. O, mae'r syniad o foi'n farchnad yn gwerthu pobl
gwerthu cymeriadau i chdi yn briliant. Wel, mae'n rhyfedd achos mae gennym fi lluniau o'r gymeriadau yma o'r nofela a neb arall wedi gweld nhw erioed. Gennym fi lun o Peggy o Blasu a gennym fi lun o Francis o Blasu hefyd. Gai ofyn yng ngwestiwn ni, ti wedi gweld y llun yma, ti wedi meddwl, Peggy di hwnna. Wyt ti'n neud nodiadau mwyn darganfod? Hwna. Diddorol. Dwi'n mynd i'r affath. Sgwennu gen lle ad ffosib. Cos dwi'n neud nodiadau, da. Neu fydda i di anghofio. O sgwennu deilog fyddai, ti'n meddwl? O, Mwyn trio dod i nabod nhw, ydi sgwennu mwyn clywed i lleisio nhw, ac mwyn trio clywed be maen nhw'n ddeud am wahanol bynciau, yna na i sgwennu i deilog nhw i ddechrau. O ti'n defnyddio'r deialog yna yn yr finished product lle neu ydy o jyst yn fatha ymarfer? Na, ddim yn, fel arfer. Mae o jyst yn rhan o'r broses o ddod i nabod nhw. So maen nhw jyst siarad am bethau eraill. Ie, yn bob dim. Hynny yw, pynciau'r dydd, be maen nhw'n deimlo, bethau sy'n digwydd yn newyddion a falle. A wedyn, gweld sut mae siap nhw yn ffurfio ar sail hynny. lle mae hynna mewn ffordd digon tebyg i beth dwi'n neud di. Unwaith dwi'n dechrau sgwennu nhw, be maen nhw'n ddeud a be maen nhw'n neud, maen nhw'n ffurfio hynna. Yndyn. Felly, ydy Dafydd fi a Siân rhywbeth tebyg, ond bod Manon ydy creu nhw'n ei phen mae'n llaw? Neu ti hefyd, Siân? Na, mae'n i fi yn ymhen ni, a dwi'n darganfod nhw wrth i mi sgwennu'r nofel neu'r hyd yn oed stori fer. Os o un o'ch erioed i trio tric Mihangel Morgan, pan o'n i'n gweithio'n tu newydd rhywbryd, o'n i wedi mynd y criw o blant yna o'n i. Ac oedd Mihangel Morgan yn ei gweithdy, a dwi wedi dwy'n y syniad ers hynny, ond oedd o mor syml, oedd o jyst yn ei rhestr enw'r cymeriad, oed y cymeriad, pa ryw, lle maen nhw'n byw, be maen nhw'n licio fita, be di cyfrinach nhw, be maen nhw isio, be oedd y digwyddiad mwyaf traumatic ddigwyddodd iddyn nhw pan oedden nhw'n blentyn ac yn y blaen. A wedyn fel dosbarth o'n nhw'n creu cymeriad, ond dwi wedi gwneud hynna, cos o'n deud nofela oedd o wedi creu lot o gymeriadau, dwi'n meddwl, rhyddiaith ddyn. Ella bod fi'n siarad ar ynghyfer, ond dwi bron yn siŵr na dyna beth oedd o. A nes i hynna efo Siwsi. Dwi'n teimlo fatha bod fi'n gwybod yr atebion i'r bethau yna heb o'r o gofyn y cwestiwn. Ond dwi wedi wneud wbath tebyg fatha os dwi yn arwain sesiwn sgwennu creadigol. Ia, o'n i'n di ddeud, mae o standby go iawn mewn gweithdai dydy. Yndi, a mae o'n ddefnyddiol. Dwi'n siŵr os dyn nhw dal yn neud ond oedd y cylchgrawn yn y Guardian ar ddyddiau Sadwn yn arfer wneud fatha cwestiynau i bobl enwog. Ac o'n i'n dwy'n cwestiynau allan o hwnna. A hefyd, yr un sydd yn ofnadwy o ddifyr bob tro ac yn wir yn helpu ddod i nabod cymeriad i fi ydy be di'r peth clenia am unrhyw un wedi deitha chdi a be di'r peth mwyaf cas am unrhyw un wedi deitha chdi. Hwna dda. Chos mae'n dangos y manna gwan yndi. Mae'n dangos ansicrwydd a... Ond be sydd yn dod gyntaf i chi, y stori neu'r cymeriad? Y thema ynta'r cymeriad? Cymeriad. O'n i'n gwybod bod chi'ch dwi'n mynd i ddweud hynna. I fi, mae'n dibynnu be di'r comisiwn. Tas di rwy'n yn gofyn am nofel i bobl ifanc, dwi'n meddwl am y thema gynta. Wedyn mae'r cymeriad yn dod. Dwi'n gosod, reit, mae gen i thema neu leoliad, reit, dwi eisiau cymeriadau i fyw yn hwnna, wedyn mae'r cymeriad yn dod. Ond wedyn dro arall, mae'n amrywio, weithiau dwi'n dechrau cymeriad, weithiau dwi ddim, ond ar y cyfan, y thema'r stori sy'n gyntaf yn y meddwl i. A pwy sy'n dod fyny efo, fatha, sut ti'n penderfynu ar be ydy'r thema? O ti'n meddwl am fatha, o be sydd yn dyfeddwl di ar y pryd, a be, twa, neu ti'n meddwl, o dyma be mae bobl eisiau darllen amdano fo? Chydig o'r ddau, ond dwi'n eisiau meddwl, efo cyfres y Melanite, efo llyfrau Efa hynna, oedden nhw eisiau Hunger Games Cymraeg, dydyn? No pressure. Felly, o'n i'n meddwl am rhywbeth dystopaidd.
A wedyn nath o just yn haro fi bod yn gwenyn mail i yn rhoi'r ateb i mi. Felly ges i'r syniad o'r gwenyn mail. Achos, rach bod yna bobl yn gwrando am yn gwybod hyn. Ond pan da chi'n cadw gwenyn, esgob ma ddiddorol. Ydych chi'n meddwl na frenhines di'r bos? O naci, y cwch di bos. A pa mae'r frenhines ydi gwneud rhyw 2 blynedd dda o ddydwy wyaf ffantastig a cael y plant mae gyd. Mae'r cwch yn synhwyro bod hi'n dechrau mynd yn hen. O'n i'n mynd drwy'r menopos ar y pryd, ella pan oedd o di'n arw fi. Felly o'n i reit sensitif. Felly, mae'r ddynas ma sydd wedi rhoi oes y wasanaeth, ddynas, wel ie, dynas di. Ydy wyau hi ddim o safon cystal. Felly maen nhw'n penderfynu bod eisiau newydd. Bod hi ydy pasiau sell by date. Felly maen nhw'n dechrau creu brynu nesaf bach ifanc newydd. Wedyn pan mae heini'n dodwy o'r cocoons, mae'n mynd yn ffeit. Gan amla rhwng y chwiorydd, ond weithiau y ferch a'r fam, a dwi'n cofio meddwl, iach, dydy natur yn ofnadwy ac yn greulon ac yn ond esgob ma da hefyd. A wedyn nes i just penderfynu beth ysa byd y bobl ma fel la, bod y ferch ma sy'n 15 oed yn gorau lladd i'm ham ar ei phen blwydd yn 11. A wedyn o hynna, o'n i'n gallu creu'r cymeriad achos di Efa, ddim eisiau lladd i'm ham na chdi. Di hi, mae'n licio, dilyn y drefn. A wedyn fel am y pethau'n gweithio i fi, tio. Ond y thema ddos yn gyntaf i'r syniad yna lle. Wel ie. A wedyn y cymeriadau yn deillio allan o hynny. Ie. Achos wedyn oedd eisiau ffrindiau ddi, o'n eisiau cymeriad i'm ham i, o'n eisiau modd yn sgwennu cymeriad im ham i. A'r lleill i gyd. A wedyn mae'n dibynnu ar y llyfrau, ond os da chi'n deud na fi dy'r unig un sy'n neud hynna? Be ti'n neud, Dafydd? Ti'n meddwl am thema? Na, gwir amdani ydy, weithiau pan mae bobl wedi gofyn, ni wedi sgwennu rhywbeth i fi ar thema benodol, dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn, oni bai bod fi wedi meddwl am y thema yna'n hun. A dyna, os dwi'n cael syniad yn ymhen, chwilan ynglyn â, swn i'n licio, enghraifft, dwi'n dieddol o hel hen erthygla mewn papurau newydd a cylchgrona, falle dwi'n cadw nhw, a wedyn dwi'n mynd drwyddyn nhw, a weithiau dwi'n cael syniad allan o'r erthygla yna, a wedyn mae hwnna wedyn yn rhoi syniad i fi beth os o'n i'n gwneud rhywbeth ar sail y syniad yna. Ond mae'r cymeriad, swn i'm yn ystyried sgwennu ddim byd nes bod y cymeriadau yn glir yn ymhen. A mae'r cymeriadau'n bwysicach i fi na y stori. Achos os nad yw'r cymeriadau'n iawn, dwi'n meddwl bysau unrhyw stori'n gweithio. Ond i bai bod y cymeriadau yn gweithio ac yn gry. Mae'n 3 yn ebyn 1 fan hyn, di. So, dych chi gyd yn dweud cymeriad gynta wedyn pob beth arall? Ie, mae rhai awduron yn cynllunio Go iawn, oes. dydy. Ti'n gwybod, fatha... Postis go iawn. Reit, pennod 1. Ie. Wel, neud be mae Siân... Wedi trio. Wedi trio. A beth dwi wedi trio neud. Tachwedd Bedio, NaNoWriMo, National Novel Writing Month, pan mae bobl yn trio sgwennu nofel 100,000 o eiriau mewn mis. Ie, dwi'n gwybod, achos allai weld y gwe pre-cop. Esgod, maen nhw'n rhoi mis cyfaidd ar hynny. Ond mae'r strwythur, achos mae yna lot o bobl yn rhoi lot o bwyslais ar bwysigrwydd strwythurol, a mae rhaid i chi gael strwythur yn ei le. A hynna. I fi, dwi'n meddwl weithiau mae hynny'n tynnu oddi ar y mwynhad o'r broses o sgwennu. Ie, mae'n teimlo i fi fatha rhan o'r un peth a deffro am 9:00 y bore a mynd a sgwennu tan 5:00, fatha neud o 9 to 5. Mae'r un, os ti'n rhoi gymaint o strwythur i dy ddydd ac i dy waith ac yn trino fel, reit, dyma faint o eiriau dwi'n mynd i sgwennu heddiw. Dwi jyst ddim yn meddwl fysa fo'n dod o cweit yr un lle. Dyna ddiddorol, achos dwi wedi dod i'n nabod cwpl o awduron proffesiynol yn yr iaith Saesneg, a fel maen nhw'n gweithio. Tydyn ni'n chydig bach mwy ffwrdd o'i hi, neu'n ffwrdd o'i hi, credu yn yr awen fwy. Ydyn ni? Ie, ella. Ond
mae yna rei hefyd sydd yn mynd â nhw sgwennu yn reddfol o 9 tan 5, ond maen nhw'n deud, o ie, dwi'n gwybod yn iawn, na dim ond, ti'n gwybod, yr 2 awr ola sydd yn werthfawr neu yn rhywbeth yna i ddefnyddio. Yn bersonol, dwi'n yn gweld lot o synwyr hynny. Os oes yna hwyliau gwael yna i, does am pwynt i fi ddechrau sgwennu. Beth sy'n syni fi fyd da, ydy, os di bobl yn wir yn eistedd lawr a sgwennu o 9 tan 5, a dwi'n deud bod fi'n neud hyn o eiriau bob dydd, a maen nhw'n fatha, wow, ma'n loads. A dwi'n fel, beth ydych chi'n neud o 9 tan 5? Sgwennu'n ar y Os dach chi- 10, os dach fatha chi fi. ddim- Dwi sgwennu'n ar y 10. Fel faint o eiriau dydd, fydda, os ti on y roll? O. O, di byd tebyg fatha dy 6 mis. Ysdi, ma... Swn i sgwennu 2,000 o eiriau, swn i'n hapus iawn. Mae hynna fi'n mynd ar bes reit da. O ie, bardd di de, mae'n meddwl dydi. A mae'n gynnu lefydd. Ie, dyna di hynna de. Ti'n just pacio'r geiriau na i fewn. Ie. Ga i ofyn un cwestiwn, ydych chi yn sgwennu neu yn teipio? Ydych chi'n sgwennu hefo beiro neu yn ynghyd-destun Siân efo cwyl? Ydych chi yn teipio'n syth ar gyfrifiadur? Just y bod gyda ieir. Ond ydych chi yn teipio? Teipio'r hyddiaeth, sgwennu barddoniaeth. Diddorol. Did yna eto? Teipio'r hyddiaeth. A Ie. papur a pensal i barddoniaeth. Pam? Be di'r gwahaniaeth? O eisiau gwybod gwahaniaeth rhwng rhyddiaeth a barddoniaeth? Na, dwi'n gwybod gwahaniaeth. Ond ar y podlediad yma. Na, ond be di'r... Wyt ti'n meddwl y wahanol? Wyt ti'n meddwl y wahanol pan ti'n sgwennu barddoniaeth i pan wyt ti'n sgwennu'r hyddiaeth? Dwi'n sgwennu rhyddiaeth. Fatha mae Gwyneth Lewis, dwi'n meddwl di deud mae sgwennu barddoniaeth. Mae rhaid chdi gael un lein yn iawn. Fatha gweu cyn mynd ymlaen yn nesaf. Ta dwi'n sgwennu barddoniaeth, mae o fatha scribbles yn bo man ac wedyn dod at ei gilydd. Mae hwnna'n swnio fel fy rhyddiaeth i. Na, just scribbles di hwnnw. Ond pa rin sy'n dod hawsa i chdi, Siân? Barddoniaeth neu'r hyddiaeth? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n mynd meddwl. Na, dwi'n go iawn, dwi'n yn gwybod. Mae barddoniaeth yn teimlo'n haws, chos ti yn gorffen nhw'n gynt, chos maen nhw'n llai. Ie, sy'n cymryd rhyw 2 flynedd i fi sgwennu englyn, a wedyn sy'n hwnnw iawn. Nes i brynu unwaith llyfr Mererid Hopwood Cynganeddi i blant. So ni'n meddwl, reit, dwi'n mynd i ddysgu sydd wedi'i gwneud hyn o'n. Nes i gael 7 page i fewn. Dwi just yn mynd all. Difyr, sut mae'r ddau na chi wedi cymryd mae canicaeth ydy barddoniaeth? Ie. Ie. Fes i ar gwrs sgwennu Cynganeddi pan o'n i'n y llyfrgell yn Gaernarfon. A nes i wirioneddol fwynhau. Ond oedd o'n cymryd drosodd gormod. Cos dwi'n meddwl, pan ti'n y broses o ddysgu Cynganeddi, mae'r 7 sill ma'n dy bendi a ti'n trio cynganeddu bob dim ac o'n i methu ffitio mywyd i fewn e gwmpas o. Dyna di problem y beirdd. Maen nhw'n mynd yn obsessed ydyn. A nes i benderfynu, diolch i mi. Ond beth sy'n ddifyr ydy o ran hwnna ydy mae yna batrwm neu mae yna ffurf i farddoniaeth caeth. Ydy hynna'n wir, Siân? Falle bod fi'n siarad ar yng nghyfer fan hyn. Ond mae gen ti batrwm neu mae gen ti reola pendant. Ti'n gorfod i dilyn. I farddoniaeth caeth? Ie. Oes, ysdi. Clues in the name, ipyn bach, dydy. Ond ydy hynny ddim yn golygu felly bod chdi'n gorfod bod yn fwy disgybledig. Dyna beth dwi'n olygu wrth hynny. Wyt ti'n gorfod bod yn, hefo rhyddiaeth neu hefo drama, ti'n gallu mynd unrhyw le a unrhyw ffordd. Ond hefo barddoniaeth caeth, yna mae rhaid i chdi, mae yna gyfyngiadau yna chdi i raddau. Y ffordd mae'r cyfyngiadau yn fod i weithio di, yn y marn bach i, dibwys i. Ti fod y bwysio di i wneud pethau gwahanol. Dwi eisiau mwy o eiriau Ffrangeg di deud yn iawn rwan, Bethan. Mudiad o lipo. Rhyw griw o sgwennwyr o Ffrainc. Mae o rhywbeth fatha,
dwi'n gallu weithio allan wan, ala bod fi wedi sbio over O ia, literature possible, neu rhywbeth, felly. Ond be maen nhw'n neud o gosod rheola bonkers i'w hunan, fatha, ti'n ma'n cael cynnwys y llythyrau sgwenna nofel. Oh, wow. Dwi'n cynna. Googlwch Olipo. O, a be, L-I-P-O. O-I-L-I-P-O, dwi'n meddwl. Da ni angen rhywun i googlo bo matha bethau yn ochran i fama. Erbyn y podlediad nesa. Fi fydd. Gwanas ydy'n dysgu fi sut i ddweud hwn yn iawn. Ni osod challenge. So ni'n gallu gosod tasgen un yn fel y pod... Na, dim amser. Limerick y dyr. Gai sôn am bobl sy'n sgwennu'n broffesiynol, de. Dafydd Edwards. Mae o'n sgwennu llwyth o lyfrau yn Saesneg, dydy, yn ogystal â'i epics Cymraeg. A newi gofio hyn, dwi. Ha dwytha, dwi'n mwyn cofio pam na sut, ond nath o sôn rhywbeth by gynno fo, ryw gryd ma'n ddefnyddio, sy'n helpu fo i sgwennu hyn a hyn o eiriau bob dydd. A mae rhaid bod fi wedi cysylltu fo'n gofyn, be di'r gryd ma? Cos o'n i ar y pryd ydi sgwennu ryw 20,000 o nofel fydd allan lenni am gi. Ac oedd hi'n mynd yn oce, ond o'n i ryw, ddim cymryd oes i sgwennu. Alla mae'n gyrru'r gryd ma i mi, a mae'n mor syml, cwbl diod i'r rhestr o dyddiad, nifer geiriau. Dyfed, nifer geiriau. Dyfed, dyddiad, dwi'n siarad, dyddiad, nifer geiriau. A wch chi be? Oedd hynna gorffennaf, dwi'n meddwl. Erbyn Rhagfyr, o'n i wedi sgwennu dros 82 o filoedd o eiriau o'r nofel. Drwy wneud hynna. Dwi'n gwybod be mae'n wneud i chdi, ond mae gweld y rhestr ma o faint o eiriau ti wedi llwyddo i wneud dwrnod hwnnw neu dwrnod cynt. A ti'n gweld y cyfanswm dyn, ti'n meddwl, yes! Mae'n rhoi rhyw hwb i chdi. A nes i wirioneddol fwynhau i gwneud hynna, a nath o weithio i mi. Felly, dwi'n mynd i drio hwnna efo'r nesaf fyd. Ydy hynna rhyw fath ar rhedag? Ti'n modd, pan wyt ti'n rhedag, a wyt ti yn amseru dy hun, a ti'n trio gwella, a mae o'n gosod rhyw fath o ganllaw i chdi, oce, fi di rhedag hyn a hyn heddiw mewn awr gyda. A wedyn, wrth nesaf dwi'n trio rhedag awr y chwarta. Ydy o yn yr un traddodiad â hynny? Dwi'n meddwl bod o. A mi weithiodd i fi, achos dwi ddim yn berson disgybledig o gwbl. Ond oedd hyn jyst yn rhoi rhywbeth i mi anelu ato fo. Ac os o'n i mond wedi sgwennu 500 eiriau am ryw reswm y byn amser cinio, wel, tela'n Bethan. Chwipan. Ac oedden o'n i'n fwy tebygol o ista lawr a cario ymlaen i sgwennu 2,000 eiriau. Weithiau. Wel, i sgwrs nath Dafydd Edwards wneud am hyn yn y babell len yn Steddfod Môn. Ac oedd o just yn anhygoel y ffordd. Mae just mor ddisgybledig. A be swn i'n poeni amdano fo wneud yna ydy mod i just yn meddwl am gael y geiriau lawr yn hytrach na meddwl pa eiriau eisiau rhaid i lawr lle. A bod o yn yr ysbryd iawn i'r peth, ond beth sy'n anhygoel ydy efo gwaith Dyfed. Mae just mor dda, yndi. Dwi ar ganol ddarllen iddew ar hyn o bryd. Yes, sy'n ma'n dda. Yndi, mae'n briliant. A meddwl bod o di gallu sgwennu fo yn yr ysbryd yna, reit, dwi'n mynd i wneud un eiriau heddiw. Di hynna ddim di cymryd dim byd i ffwrdd oddi wrtho fo, o ran authenticity, be mae'n sgwennu. Dwi wedi gwneud ar adega pan dwi'n stuck. Ti'n mae'r tymad na'n y canol weithiau pan ti'n dechrau ama'r holl syniad ac yn meddwl bod o'n rubbish. Sori, mae'n hi fi eisiau mynd allan, canwch ymlaen i siarad. O'n i'n meddwl bod chi pwy oedd yna. Ai cytuno neu anghytuno efo chdi Marci? Mae di mynd i ffwrdd y ci. Gynny'n diog sy'n cysgu. Fi wedi checio mas o lipo hefyd os chi eisiau. O, da, wyt ti. Chi moyn fi roi yn y chat i chi cael gweld beth yw e hefyd? Ie, Grêt. Chi'n gweld hwnna? Wikipedia, o lipo. O, wela io. A na fo. O lipo. Wow, mathematician. So beth di o'n iawn, Gwanas? Ouvroir de littérature potentielle.
A loose gathering of mainly French-speaking writers and mathematicians who seek to create works using constrained writing. Na ni, mathematicians, li. Rhyddiaith caeth. Wel, ti'n gwybod be o'ch ti dweud yn fanna am fathemategwyr? Unwaith eto, ti'n gwybod, ma nhw'n dueddol o fod yn eitha clinical dydyn, ac edrych ar beth yn systematic efo strwythur a falle. Dwi efo... mae gennym fi issue efo maths. A nath o rywun... O, dylwn i ddweud e? Ia, diw. Nath o rywun sgwennu blog post ar ddechrau lockdown am y ffaith bod fi yn bod yn negyddol am fathemateg yn fy ngwaith sgwennu. A basically bod gynnu fi'r agwedd wrong. Felly dwi'n mynd i fod yn neud y busnes o lipo yma de. Dwi'n chi'n neud o, dwi'n neud o, na fo. Dwi wedi pwdu. Dwi'n cofio hynna. Nes i ddamfon eich di efo rant. Dwi'n cofio, ond o'n i'n cytuno efo chdi, mae genna i jyst rhyw... Mae yna dyslexia efo geiriau, a be di enw'r... Dyscalcula. Dwi'n mwyn gwybod os genna i dyscalcula, ond mae genna i ofn rhifa. Ydym reni ddim yn gallu sortio pethau syml efo rhifa. Dwi'n gwybod, dwi'n wirioneddol dwp efo maths. Efo maths. Dwi'n siŵr bod Siân, ti'n dda maths. Dwi'n mor breini fo bob dim arall. Siân, ydw i'n iawn? Mae gen i ryw deimlo bod ti reit dda am sums. Dwi'n gwybod, nec dwi'n... Ysdi rhywun yn mynd sums cymleth ar ôl gadael ysgol. Yn union, Sian. Dydyn ni ddim. A ddaru nhw ddeitha ni, po ni'n mynd i. Ond ydyn ni ddim yn dda. Ond dwi'n cofio mwynhau algebra de. Rar. O'n i rili licio chdi. Go iawn. Dyna pan mae'n canganeddu. Dwi'n mynd canganeddu dda chi. Dwi'n canganeddu'n ofnadwy ar y 10. Wel, ti'n canganeddu'n well na ni, dwyt? Wel, dwi'n mynd i rawnd y brolio bod fi'n canganeddu well na Dafydd Llewelyn. Dych chi'n credu yn y busnes ochr dde ac ochr chwith yr ymenydd? Cos maen nhw'n deud bod un ochr o'r ymenydd yn well am eiriau a ieithoedd y bellu. A mae'n amlwg pa ochr ydw i. A bod gen ti ochr arall yn fwy am gerddoriaeth. Manon, cerddoriaeth a mathemateg. Yn bod yn mynd efo mathemateg. O, diolch yn wir am Manon na fi yn ecdi. Dwi'n meddwl mae lot i wneud efo y ddiddordeb ydi a ffordd ti wedi cael dy fagu hefyd. Achos dwi'n meddwl bod na rywun wedi deitha fi ar ryw bwynt bod fi yn rybys yn maths. A wedyn mae yna ryw bloc yna achos yna. Mae hynna'n ddiddorol. Reit, am bod rwy'n wedi deitha ti bod ti rybys yn maths. Be sy'n digwydd i bobl lle mae rhywun yn deitha nhw ti methu sgwennu, mae dy storis di'n anobeithiol. Mae'r un peth, yndi? Mae rai bod yna rei bobl fysa'n arbennig o dda, am bod rhywun wedi torri clona nhw ar ryw adeg. A mae hynna'n gallu bod yn cywiro iaith heb feddwl bod deud stori yn rhywbeth hollol wahanol i gywirdeb iaith. Ond mae hynna'n digwydd lot mewn ysgolion, dydy. Ti'n weld o pan ti'n gwneud gweithdai mewn ysgolion. Bod gen ti blant efo syniadau gwreiddiol sy'n methu sillafu a dyn nhw'n cael sylw. A hefyd, ti'n gwybod, athrawon yn deud, mae yna ffordd arbennig o sgwennu stori. Neu mae rhaid... Gawn ni gyd sgrechian. Ie. Mae'n wir dydi. Dyna di'n gwrthwynebu di weithiau i rei o'r cyrsiau yma a'r bobl yma sydd yn gwneud lot o bres. Allan o'r pethau, dyma di yr allwedd i sgwennu stori neu nofel llwyddiannus neu rhywbeth felly. Tasa hynna'n wir, fysa pawb yn neud o'n fysa. A dyna beth dwi'n ffeindio sydd ychydig yn rhwystredig ydy pan mae bobl yn deud, prynwch chi yr llyfr yma i chi gael dysgu sut mae sgwennu go iawn, neu sut i sgwennu'n llwyddiannus. Dwi ddim yn meddwl i fod o cweit mor syml â hynny, neu mi fysa pawb yn sgwennu ag yn awdur. Dwi'n meddwl y gall pawb sgwennu, ond dwi'n meddwl mae gen pawb y gallu, mond bod yna rei yn ymarfer ac hefo mwy o hyder i wneud o. Os di hynna'n... Achos
Mae rhyw fath a unrhyw beth arall dydi. Alla i ddim coginio. Dwi'n anobeithiol am goginio. Ond, tas o ti'n darllen reset ac yn ymarfer, wrach fos o ti'n well. Mae'r hoglan y gegin yn dieddol wrth brofi'r honiad yna, swn i ddweud. Ond, na, ond all pawb ddim sgwennu, na llawn. Na. Na. A does o ddim byd o'i le ar hynny. Dwi ddim yn credu. Ond mae bobl yn dweud, sgynna i ddim... Swn i'm yn gwybod lle i ddechrau sgwennu. Ond dyn nhw'n wedi trio fo. A dwi'n meddwl na dyna di'r peth ydy, mae rhaid i chi roed yr hyddid i bobl o liau drio fo, os na dyn nhw yn dda, os na dyn nhw fwynhau o, ond mae yna rhyw fath o deimlad weithiau, dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o gyfrinach sut mae sgwennu. Dwi'n meddwl bod neb wedi llwyddo i ddatrys y gyfrinach yna. Na, does am... dwi'n cofio, Ernest Hemingway dod o dwa. There is nothing to writing. All you do is sit down at the typewriter and bleed. A nath hwnna daro tant o fi, dwi'n cofio, cos Dafydd o ti'n deud, chydig yn ôl wan, bod ti'n rhy flin i sgwennu. Dwi'n ffeindio bod hwnna'n adeg perffaith i sgwennu, pan ti'n flin. A fi. Ynddi? Ydy, ond mae'n dibynnu beth sy'n sgwennu ar y pryd dydi, dwi'n meddwl. Ynddi, os ti eisiau sgwennu llyfr hapus, na, paid. Pwy sy'n siarad yna? Ond, dwi yn meddwl, mae rhaid i chdi fod yn dy hwyliau i allu mwynhau sgwennu. Dwi yn mwynhau sgwennu, ond mae rhaid i fod yn hwyliau i wneud o hefyd. Ac eto, os ti'n ennill bywoliaeth, mae'n adega pan ti'n just gorau ista lawr a wneud o gorau medru di. Yn bendant, oes, ond mae rhaid i chdi hefyd, sy'n dod yn un o beth ni'n drafod, ti'n gwybod, allai bythoedd ddeud efo llawer yng nghalon, ia, na i weithio heddiw o 9 tan 5 ar sgwennu, swn i byth yn gallu gwneud hynna. Achos, falle, mae o'n deud lot am niffig disgyblaeth i, falle, ond welai ddim pwynt mewn gwneud hynna. Allai sgwennu mwy mewn awr a hanner, a wedi cael lot mwy o fydd allan o wneud yn y cyfnod yna, pan dwi'n gwybod bod fi yn hwyliau, na ista o flaen y nesg o 9 tan 5 yn edrych ar y wal ac yn meddwl bob math o bethau, ac yn meddwl beth fan dwi'n da yma. Mae hyn yn ei mi feddwl, os ti'n disgwyl am yr adeg perffaith a yn disgwyl i beth ti'n sgwennu fod yn berffaith, nid yw'n sgwennu na ni? Dwi'n mynd dweud bod rhaid chdi fod yn berffaith, na, ond swn i'n deud hefyd mae rhaid i chdi fod yn eitha bodlon yn eich dy hun reit dwi eisiau sgwennu. Swn i'n cytuno fe yna, ie. Dwi'n meddwl allu di orfodi dy hun i sgwennu. Ti di trio sgwennu wedi meddwiriad? Neu rhywbeth tebyg, dwi'n cofio pan o'n i'r ysgol, oedd pa fardd oedd yn Colli'r Plot oedd o, oedd off i ben ar opium neu beth? Do, dwi wedi sgwennu am felly beth. Ac oedd yn gwneud mwy o synwyr i fi pan o'n i wedi meddwi. A wedi pan eisiau stopio ni, o'n i'n meddwl, falle dydy hwn ddim y peth gorau dan hael. Ond weithiau, mae'n agor drws dydy? O'n i'n mynd i ddeud, weithiau, mae'n rhyddhau. Ti'n gwybod, os wyt ti yn teimlo yn fwy hyderus, neu os wyt ti'n teimlo yn fwy cyfforddus, ti'n gwybod, hefo dylanwad alcohol, neu ti'n gwybod, ffag yn dachos di. Yna, mae beth sy'n gael efo weithiau, mae o'n rhyddhau mwy dydi. Ond peth seicolegol di yna de o fynd fatha, reit, dwi'n mynd i gael diod neu be bynnag ydi o, a dwi'n mynd i roed yr amser a fy mhen i wneud hyn. Felly mewn ffordd ti jyst yn roed y caniatad i chdi dy hun wybod beth ti'n gwybod yn barod yn deith yn wybod oes. Di alcohol ddim yn roed dim byd ychwanegol i chdi deud y gwir na di. Ie, dwi'n mynd eisiau neb fynd allan fan'na i ddechrau meddwi'n dwll er mwyn sgwennu. Just cofio dwi pan o'n i'n ei grach y gwyllt, pan ges i gyfnod, o'n i'n yfed gwyn coch tra'n sgwennu, ac o'n i'n sgwennu pethau cwbl o'n isgwyl, os o'n i byth di sgwennu'n sobor. Ac oedd o'n ddrwg. Oedda chdi wedi meddwi llwyta? O'n i'n di meddwi, oedd o just, o'n i'n rhyddhau'n hyn mewn rhyw ffordd, ti'n
Dwi'n bwyd O'n i jyst yn berson gwahanol. Ond mae jyst yn rhyddhau fi i adael y ddesg a dweud o, na i efori. Felly dwi byth yn sgwennu a gyfade. Tri efo rhywbryd. Alla bod na rhywbeth o'r ti'n fod pan ti'n cael glasiad o win, mae o'n rhywbeth ti'n neud pan ti'n ymlacio, dyri. A wedyn os ti'n cyfuno yr ymlacio yna efo sgwennu, alla bod hwnna'n creu rhywbeth arbennig, dwi'n gwybod. Dwi angen 2 botol o win i ddarllen stwff gwanas, da. Diolch da. Dwi newydd gofio un o'n hoff awduron ni, typical Ernest Hemingway. Dwi yn licio Hemingway, coelwch yn beidio. Oedd o'n un am yfed, a dwi'n cofio fo'n deud rwla, sgwenna yn feddw, ond golyga yn sobor. Cos yn y golygu, mae'r... I mi, dwi'n mwynhau'r chwdyr drafft cynta allan, ond dwi'n meddwl bod mi'n cael mwy o bleser allan o'r golygu. Dy hun cyn i neb arall weld o, lle. O na, swn i'n hollol wahanol i chdi. Dwi'n mwynhau chwdy bob dim allan ar bapur, a wedyn mae'n mynd yn ôl a gael edrych arno a tocio, tynhau, a cael gwared o ambell i beth. Mae hwnna i fi yn broses eitha. Dyna pam dwi angen weithiau golygydd da i ddeud, hold on, pam ti'n gwneud hynna? Dwi'n union rhyw fath a chdi, casau'r broses yna. Y mwynhad i fi ydy cael just ista lawr, tudalen wag a we. O, dyna ddiddorol. Siân, lle wyt ti sefyll? Dwi'n mynd yn fwy a fwy tuag ata chdi a mwynhau golygu. Dwi'n gwybod os di o fel dwi'n mynd yn hun neu fel dwi'n sgwennu mwy. O, ysdi pan o'n i'n dechrau sgwennu neu pan o'n i'n iau, o'n i'n mwynhau'r chwdy. Ond rwan dwi yn cael plesar o'r golygu hefyd, de. Ond dwi'n mynd golygu lot am bod fi sgwennu'n ar a deg, mae o'n dod allan yn eitha, de. Ne, cystal a bydd o byth. Dwi'n meddwl... Wel, dwi'n siŵr bod fi wedi darllen hwnna, bod yna rhywun, dwi'n meddwl pwy o, wedi dweud bod ti'n sgwennu, neu y busnes chwdy yna, mwyn gadael i bobl eraill beth sy'n llosgi ti mewn i ti, ond bod ti'n golygu mwyn gadael i'r tân a ymddangos drwy'r mwg math o beth. Hwna dda, yndi. Ond da chi'n gwybod dwi'n feddwl? Neu be oedd y boi ma'n meddwl, pe bynnag oedd o? Dwi'n meddwl bod eisiau peint o Guinness i ddall. Ti'n sgwennu, a be bynnag sy'n llosgi ti mewn ti, be bynnag ti isio i ddeud, dyna be di'r broses o sgwennu. Ond yn y golygu, wyt ti'n torri'r chinks a'r gaps mwyn i'r tân na gael ei weld yn mwy amlwg, bod ti'n cyfathrebu hwnna well, ydw ni. Bo chdi'n gweld y tân dim yn mwg, da. Dyna dwi fi. Ar ôl darllen hynna. Ond i fi, ti'n gael y broses o wneud y tân, i fi, dyna pa bryd mae'r hwyl mwyaf. Dwi jyst yn ffeindio'r broses o ail a trydydd drafftio. Dwi jyst yn colli mynadd. So beth sy'n gyrru chdi nôl i wneud hynna, Dafydd? Heblaw, ni a Roberts. A ni'n mynd i ddweud fel arfer rhywun yn y mwgwth i. Wel, yn y bôn, achos bod fi'n gwybod yn ynghalon, dydy o ddim yn waith gorffenedig. Dydy o ddim yn, mae angen i wneud o. Dwi'n llwyr sylweddoli bod angen i wneud o, ond dwi ddim yn mwynhau'r broses yna. Achos, falla, oherwydd bod fi'n gwybod beth i diwedd y stori, a bod fi'n gwybod be ydy trywydd y cymeriadau. A felly does na ddim newyddeb yn anagos. Achos wyt ti'n gyfarwydd ar holl set-up, ar holl ddigwyddiadau sydd yn y gwaith. Oce, wyt ti... Dwi wastad yn credu mewn hyn. Unwaith ti wedi gorffen y drafft gyntaf, dwi ddim yn sbio arno fo am wthnos bythefnos, allan mwy. A wedyn mynd ato fo, darllen drosto fe eto, a mae dim fatha llygyd newydd, ond ti yn gweld pethau do ti ddim wedi gweld cynt? Os ti'n gadael yr saib yna, ydych chi'n neud yna, Siân? O, dwi'n mynd siadal o, yn bendant. Nes bod chdi'n gallu bod yn olygydd yn rhywun arall. Ond ti di bod yn olygydd yn do, Siân? Dwi'n mynd olygydd da, dwi'n rhy feddal, de, efo bobl. Ysdi, dwi'n danos bethau chdi, Dafydd, a dwi'n gwybod bod Bethan yn olygydd da.
Ti Dafydd yn gallu esbonio beth sy'n bod ar rhywbeth. Ond ti'n gallu neud o'i dy waith dy hun, neu ti'n cael plesar yn neud o'i dy waith dy hun. Diddorol dy hynna, ynddi. Be amdano ti, Manon, os ti'n dawel ar y pwynt yma? Dwi'n casau mynd yn ôl at bethau a golygu nhw, ond dwi'n meddwl bod rôl golygydd mor bwysig. Ac os ti'n ffeindio'r golygyddion iawn sy'n siwtio chdi, fatha, dwi wedi gweithio efo Alun Jones, dwi'n gweithio efo Meinir Edwards o'n, a fatha, efo Meinir a efo Alun cynt, mae gen i barch at ei barn nhw hyd y pwynt lle dwi'n gwybod bod nhw'n mynd i allu gwella be dwi'n greu. A felly, dio ddim yn brifo gymaint, neu dio ddim mor ddiflas. Ond ti'n gwybod weithiau, alla bod chdi'n gweithio efo golygyddion, a ti just dod ymlaen yn dda efo nhw, ond bod y prosiect ddim yr un fath iddyn nhw a beth dio i chdi, dyn nhw'n cweit yn dallt beth ti'n trio wneud, neu tîm yn dallt beth maen nhw'n trio wneud. A mae hynna'n anodd. Ond efo'r golygydd iawn, mae jyst yn gallu bod yn brofiad braf iawn, dwi'n meddwl. A dyna di'r thema y podlediad nesaf? Golygyddion? Golygyddion. A'i melltith yn bendith ydy'r diawliad. Os yn gallu bod yn o'n pynciau ni, byse. Ond mae yna rhywbeth arall ti'n bod yn ymateb i'n podlediad cynta ni. Nath Bethan Hughes ofyn be am sgwrs am sut mae'r hyn dych chi'n ddarllen yn dylanwadu ar eich sgwennu. O, hwnna'n un da, dwi'n meddwl. Yndi. Sy'n ni'n gallu neu chydig o hynna hefyd. Ac os oes gen rywun unrhyw fath o awgrymiadau eraill, neu unrhyw sylwadau, yna sa'n greit clywed gynnwch chi. A ffa alcohol ydy'r peth gorau i helpu rywun i sgwennu. Neu be bynnag, de. Neu be bynnag, ia. Gwych chi ddweud Doritos, os da chi? Siân, ar i seren dolmam deu rhywbeth? Do, yn holi pa lyfrau da ni wedi ffeindio'n anodd i sgwennu. A pa rai da ni wedi ffeindio'n rhwydd, dwi'n meddwl. Diolch ymlaen i ar y funud. Dyla bod ni wedi gwneud hynna yn y podlediad yma, ond da ni wedi mynd mlaen rhy hir man, do. Tro nesaf, ie? Tro nesaf amdani. A dwi'n meddwl bod ni wedi sefydlu bod ni gyd yn hollol wahanol, dydyn? A bod na ddim un ffordd iawn o sgwennu llyfr. Rhyfedd bod ni'n tynnu ymlaen, rili. Ydyn ni? Does ni wynaf yn wynaf, dwi'n siŵr ni'n ffrio beth Ydyn ni'n dod ymlaen mor dda hynny? Wel, genod meirionydd, te, Dafydd. O ia, pigwch chi yna i. Chi o'r yn Gaerdydd. Ia, pigwch chi yna i, mae'n iawn. O, mae hynna ddiddorol di bod y tair o'n i feirionydd a fo, wel... Glwyd. Sgyn ti macen clwyd, ti, Dafydd? Nag oes? Na. Wyt ti'n dweud round a round neu round a round? Reit, dwi'n mynd o'n hwyl Uffernol, fel eich wrth nesaf. Diolch i chi am wrando ar bodlediad Colli'r Plot. Gallwch danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar podcast. Chwiliwch am Colli'r Plot. Gadwch adolygiad i'n helpu ni os da chi'n gallu 5 seren, please. Dilynwch Colli'r Plot ar Twitter, Facebook ac Instagram. A groeso chi ofyn cwestiynau ni i ateb nhw yn y podlediad nesaf. A rhannwch Colli'r Plot ar eich cyfrifon cymdeithasol. Diolch i Bandicoot am gael defnyddio'r trac o nefoedd ar gyfer y podlediad, a diolch i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.